Somda Niksu Mamasigi manakta lakli. Imase kari khalle Imase aisu khanba yabu khalle yaningdre sira nachade Imase adudi yare natra madumaksu haiba ngamdi ibungo nangna haininglisi karino khangde Imase aisu kari haigadabano lonthokdaba amaga chap manare Imase gi apambado aigisu adum yare Machagi wahaidu tarabada leima haraubagi pankhai leikidre Ibungo asengbra nangna hairibase Hoi Imase Fare fare ima yam nungaire nangi pabungane imaga wakhanarukige ko Laimasu Rajengi manakta hatu hatu chatkre Niksu magi kada changlaktuna Ureigi photo adugi mamangda lepladuna Nushina mami adudi yingzaduna hairakli Abem nang Yambungbudi soidana waroromgani ai khangi adubu matamduda nang Yangbungbu ngakpiyo ko Yangbungda nangbu miraidi nangbu nushibagi mayengsu tadri Asumna Matam khara haujinkre Nikki luhongbasu mamasi khoi mapabung hoina koi chen chen duna hotnajari machanupasina handak luhongba yarakpada makhoidadi changna sarga kabaga chap manakre luhonggadore haiba khakni Nikki haraupamsu khangde masadu tofam lafam ama ikang khangjadre chari chafam khangde aduma khoirang khoi sauna duna Laimana Ibungo Ichagi marup singdi Bardondo loina suna tokraba natra Hoi Imase tokrabane Ho pare pare Luhongba numisu naksilaklabani Thabakado chatlanuko Luhongba asi loiraga phajana chatlo Pare pare nathaudo tawjaro Luhongba numit leplabada Niksu phana luba thabak oirabasu cancel tawthuraklabani aduga chatta yadabasingna malangbada loina sinare malangba mahaksu magi sarnabu hairabadi talli haiba waisi nongmata haide hoi hoi haiduna adum chatli thabak singdo adumak mai pakli Somdana kamdori Laizana Kainu noi torisibo Aingondasu wama pawba khangandaba Noina sitlisibu kainu haiba Aingonda wahang ama toirabasu hangbiramba yabane Ayam pende Ayam warawi Pinkina Laiza Kainu nang haidubo Pumnamakse nangi panabane Pinki Nangsu khangliba natra Aigi khangnaba lai haiba Khangi Madu hojikti hokre lapnakre pau phoraktre nangbo hojik pauba mana nungsiramgidro magi thamoiduda nangi mafam machet amatang oirabasu leiramlabadi ngana chithida oirabasu nungaibra haiba waise ngasi khak oirabasu hanglakani lapna laikhre haibagi matagom tumina laikhibadudi nangbo nungsiba natte nangbo sitabane maduda nangna asuk yam nungsirisi kaigino nangbo manatradi nupamta leijadrabo Khangaude Laizana Pinky gi mamaida khupangna thakiba Pinky mamaidu paiduna makhada luktaduna laikhre Laizasu kapladuna hairakli Nungsiye Aidi mabu nungsiye Mana ibu nungsibidrabasu Aidi mabu thamoi singna nungsijakiba oibana ngasisu nungsiriye Aibu ikai khangdabini hairabasu Aidi mabu nungsiriye Asi hairaga ningamdana kapchari Pinky su tapna hairaklami Pare Nangsu aina haiba yadrabanina Ngasidagi aingonda amuk hana korokano Aisu nangonda amuk hana aigi sakse Imi fabo walaklaroi Pinky su pharai doktuna chatkre Pinky chatkibaga Laizasu
leibang makhaduda phamtharaduna thamoi sokna tengtharakli. Ngasai makai thongi marumda taduna leiramba mamai bema memasu machagi manakta changlakli. Memana nang pelaba natra nangi phanaba hairuba pinkisu nangonda warauduna chatkhaba natro. Icha chawnaba yoklubagi mahi haibado oiramle. Miyamsigi mangda ikai phiru khumgadawre. Nungaire ngasiri icha pokchabagi mahi su phangle. Phare nangsu yumsida nadom hingho. Ai su luhongbado ikhongna thongna chatuna haidokluragani. Laiza kapladuna ima nama aisu ngasidagi sikre haina khalo. Mema makhongdu thangba howi. Laiza mamagi makhongdu koladuna kapna kapna hairaklami. Ima kadaidano ima chatkino ima nacha lale ai luhongbado yarage ai lale ima ai bukanaga layo haibano ima na aigidi pumnamakni ai butha doktuna chatkino. Memasu mapidu tamna sintaraklami. Laizagi manakta phamtharaduna makoktu nanbiraga imasu khangi ichana luhongbase yaningde haiba. Mamanabu machagi phattanaba singadra. Imana silibase ichagi nungainabani. Ichana nungaina lehorabadi nama isu ingna chikna taibang pase thadokpa ngamgadawribani. Nanga khangnariba nupaduna ngasimag nanakta laktuna nangbu puraga chatkibada imana karisu hairoyi. Adubu oiroidaba magi wakhalda ichana nungti numit khudingi nungsuk nuchana na leibado imasu yengba ngamdiye. Imana hana mangzauna na hairamlabadi nasasu penjaramgadabani. Yare chalo chalo pinky do themluro lale haijarucho. Oi ma hausimang chalo. Laijasu mamai mamittu haifet phina nanthoklaga pinky hoigi yum tamna chatkre. Yum adu hek yaubaga pinky gi ka tamna changlakli. Pinky sumagi phamungda hiplaga leirammi. Laiza pinky gi nakta changsiladuna tamna phamthai aduga yam tappa khonjelda kauraklami. Pinky su tumlambadagi mamittu fat pangkhalai aduga tumlambadu hogalaktuna saurangna na hairaklami. Kaidawba laino? Pinky ai lale soikreba sauranoba. Aidi saubasu lekide waraubasu lekide. Pinky noigi yuke do lani haibro. Laizadu kaplaklami. Pinky ai lale ai tasengna nangonda lankre. Apang binata aibo amukta dingakpiyo. Ikut anise lona duna haizari. Ai lale Pinky. Asi hairaga heki kapli. Laizagi lonariba makuttu Pinky na lauthokpirakli. Laiza ai adu hakna pukchel pikpa minate. Aina aigi thawaigumna loinazariba aigi ta nungsibidabu aina kayam khina sawba ngamdoino. Ngayaki wani ai sawdiye Laiza aduga nangsu landiye. Nangdi nungsibabu ikai khumnabi thamoi chetpi aigi ta Laizani. Nangi taseng laba thamoi adudagi chentharakliba nungsigi Laizado khikpiyo nangi bor adudaso. Laiza lukthaduna lei. Pinky na lukthariba Laizagi mamaidu khadang paiduna nonkharali. Aigi ta kapchetpise yarise namaigado kappadane loina kaiba tare. Luhongamdaisidane loi thizinba tareba. Haima aidi akauba mudu leire. Ta punsibanane amda chingyagi lampakta thoroona hairakpane. Lao chaluse. Kaino Pinky nangbu ngawrabo? As masune aina fazana wari likrabane loina khangnabane. Nangi luhongbagi khudol ama piningba male. Aidi yam talle. Yarese hauzikti masune kemta khandrabane. Asumna Laiza amadi Pinky su punsibabu unaba laklami. Lakna wari su sanari. Pinky na nangbu nupado masak khanglabro? Anirakti unare. Ses yadiko
ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯦ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯆꯜꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯍꯩꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯤꯡꯀꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯡꯀꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯌꯣꯃ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ इलेक्ट्रिक चिंगे हैबा लाइजना अस दा पुन्सिबा पिंकी से कायदनोमा थैरुरो चलो पुन्सिबसु महोंग इमान मानदना हाइरक्लमी क्लासिक होटल दो ओइना पुरगे लाइजना चलो यारे मी लादिंगैसिदा पुन्सिबा पिंकी दे येंगलादुना चसे पिंकीना हाँ चसेबा मनासी पंगबमसु यावरिये पिंकीना नंग चलो यारे पिंकीसु यानिंगदगुम तौना पुन्सिबगी गाड़ी मनिंगदा तोंगदुना चटख्रे लाइजसु मखोइना चटखिबदु येंगना बाय बाय तौजरी ngasai makai hawabu pumba lotsinduna thingjilaga thamluba bilu pirang maksu hawjiktada maning tamna sintharakli hena maning tamla sanu haibagi matagum mamitu chejat usiladuna ngayakti lei asumna pinki su chen ba haibadu thoklare asumna matamde sumhaujinkhre ngasi asi niki lohongba numitni yumda sumarang umlang langli na ahal khaktana mafam aduda tillari harauta yambana thallaba miyam adugi marakta niki haraubagi sakpam dumadi sugu ukidre maithong adu imakta makshinkre bhojatra tauramda adwaida ni magi ureigi photo adugi mamangda lepladuna tapna nushiraba khonjelda haijari yambunggi urei ngasidi yambungna nangbu yamna uningi ibanigi luhongba numit aduda aina nangbu lohbala amdaida haraumandana phaukiba ihulda mekup asidadi phawaiba yadi ai khongse thangduna lamlan bi mabu lohbu chatningdi nang leram labadi asumna su tawramloi tanjaduda next board jatra tawbagi matam yaurakladuna mapaldagi mamana kawraklami nik aroibo oina ureibu nungsina yengladuna hairaklami yamung chatlukige ko pirang lakta momonoglai asumna board jatra tawbadusu loisinkre loiraduna photo su kapminare pumloi loibaga magi taloi oigadoribi kaina adubu mayam changduna tantha naina thilliba
ꯙꯣꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ? ꯔꯥꯖꯅ: ꯀꯩꯅꯣ ꯚꯥꯏ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯚꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁ ꯚꯥꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯧꯗꯣꯔꯕ? ꯅꯤꯛꯅ: ꯚꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯕ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗ ꯍꯪꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯛ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ: ꯀꯩꯕ, ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯁꯦꯜꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯁꯦꯜꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯁꯟꯅ: ꯄꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯌꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯔꯁꯦꯜꯅ: ꯇꯜꯂꯤ, ꯄꯄꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯁꯦ ꯗꯗꯥ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯔꯁꯦꯜꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯤꯁꯟꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯙꯞ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔ ꯆꯥꯎꯔꯥ, ꯍꯥ? ꯀꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯔꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯤꯁꯟꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯄ꯭ꯂꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯍꯦ ꯈꯣꯡꯕꯤꯖꯥꯎ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯣ? ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯑꯒ ꯄ꯭ꯂꯥꯎꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯁꯟꯅ: ꯂꯤꯕꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯁꯦꯜꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯁꯦꯜ, ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯆꯦꯆꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ, ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯄꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯏꯅꯒ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯎꯒꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯤꯕꯥꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯁꯦꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯁꯟꯅ: ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯕꯥꯅ ꯂꯤꯁꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯁꯟꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯅꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯔꯁꯦꯜ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯄꯥ, ꯃꯃꯥꯗꯤ? ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯏꯚꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯁꯦꯜ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯤꯛꯅ: ꯆꯦ ꯆꯧꯕꯤꯒ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯔꯁꯦꯜꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯙꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ
mahai loina chenthoknaraktuna kaina oiribi laijabu septhaduna yengli hainai machindasu phajai haina asumna kaina sumamana bisinga loinana magi mayum asengbaduda changlakli karomdagino khangongde raseldu chensilaktuna laijada mama haiduna konsilli laijasu ngayaktangdi yengduna lei kantharobada Niki machani haiba khanglaklami Raselna Mama ai ngasai dai mama lak pangai ni ne Laijana Ha o Laijasu kari haiga tabanu haiba khangre Raselna Ado mama nangdi photo da laiba masaktuga mana dengo Laijana Adudine angang oiba adugine Raselna Ado hojikti leisabi pharabo Laiza masu Raselgi wahangduda machindu khumlaga haifeno I Adwaida leiramba mising adu kumhaigumna mama machagi mataw adubu yengnari Leimasu sangaktuna Sana sese mama se wari pim to hongton siko Raselna Mama nang wabro Laiza masu sungkui tharani khaladuna wari Laimana Isu sana lao mama se kada ne changan kro Laiza su kada changaktuna setliba poloi siriba sana likon loina lauthokle chanabi amo oina chaba thakpa loiraduna dhan pinaramlaga mapamlomgi mi singdu mahai hanakhre Mayamdu loina hanakrabada chak chanaba amok silami nik chaba loiraduna Laijasu kauraduna makoi mayamga punna chaminare Laijasu phamlaga leibadi nungaite haiduna thabak macha masu khara yaushilli ayambadi leikaigi leisabi macha singna loina losille phana kuina leikaigi misingduga wari watai tawduna leiri Asumna moisu hanakibaga Laijasu tumna bahirammi Raselna Boksia ai mamaga tungge Laimana Isudi maramokpani boksina haiba inbani Rajena Ibungo dubu changakhrabra Laimana Moi pabong changakchiba maline Raselna Kaka malang ne kana uboiga lehawe Boksia ai kaurge Raseldo mapabu kauba chenthokre Mapa hek kaurubaga Mabok hoida karishu hairamdabi mapa hoigi ka tamna chenkhatkre Laimana Haima sana Niksu imungda changlakle Laimana Ibunga sana do ngasidi aiga tumlage Nikna Kaigino ima aiga dum tungge Asi haiduna Niksu moigi ka da changkhre Laimaga Rajenga yengnaduna lehori Kadu da changlakpaga Rasel laijaga harau noktuna leirami Niksu changsilaktuna phamungdudagi mon ama paikhatli laijadi ngakna yengduna lei Nikna Sana papaga tumarsilao Raselna Kaida tumdoino Sofada Laiza matomta murum soli Kaino Sofa sidabu phamungdongna phamung asuk jawam leisibu udramale Raselna Ngamarejo aidi sofa da tumatali mama ga tumni Nikna mama do nari bane aiga tumseba Rasel laizada mok onsiladuna Mama nang nabro Laizadu kari kumgadabano khangdraduna luktharaga lei Nikna Laoba Sana maramokpani Nikna Raselbu makut paiduna chingkhatli Laizana Raselgi makut namadu tap pharaklami Dada aiga tumagi Nik Laizada khangyengi Raselna Papa di dada kaudi Yambung kau bane Laizana
Yambong, aiga sanaga tumage. Niksu pairamliba Russellgi makuttu tapna thadorakli. Mohondu pairaga sofa tamna chatpa howi. Chatlambadagi amok chaplebladuna laizaromda onsilaklaga hairaklami. Sanatumgi baga hairo wari sase. Russell na, aidi tumoyna mamaga dum wari sanani. Niksu Russell da nokfet tawna yenglamlaga sofa duda hipthakre.